gã lolo. Emawu gã lolo. O ganye nye ame ɖe gafiae dukɔ nakpɔ. Emawu gã lolo. O ganye nye ame ɖe gafiae dukɔ nakpɔ. Yesu be do ago na mi ago ye ago ago Yesu do ago na mi ago ye Yesu ƒe nyanya agbe me tsɔ vɛ na mi ago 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 na mi. Ago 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 medo wezɔ na nɔvi vevi nukpɔla kple toɖola va wɔna eʋe nya dzi eye nya me si nukɔ sem nele la nukɔ nye nye sewɔnu Kɔdzo Steven eye gbedrogbewo la te nu ayɔm kpuie ko be efo Kɔdzo eye matɔ na wò bobobobo. Nuka ƒe ago ɖem mele ɖe dziwò nudɔ ya? Eye nyateƒe matrɔmatrɔe wònye be eka xoxoa nue wogbea yeyeawo ɖo eye hegbee hedona nenema ke hebunɔ aɖeke medoa hebunɔ ƒe gbe o. Eya ta ele na mí abe eŋeawo ene be míado míaƒe dekɔnu kple míaƒe gbegbɔgblɔ ɖe ŋgɔ. Eya ta mede wɔna eŋenyawo tome be míato wɔna ya dzi eye míasrɔ̃ míaƒe dekɔnuwo, míasrɔ̃ ŋutinyawo, lododowo, abebubuwo, hakpanyawo, xotutuwo kple bubuawo. Eya ta ne wɔna ya dzɔ dzi na wò la, like video ya eye na share. Nenema ke míewɔ wɔna aɖewo va yi, míeto gliwo, míegblɔ ŋutinyawo, míewɔ nusɔsrɔ̃ geɖewo. Wole míaƒe YouTube kpea dzi eya ta zã link yi ke nele dziaƒo eye nàyi ɖe míaƒe YouTube ya ƒe lã dzi eye ne èɖo teƒe ma la, subscribe abe kpekpeɖeŋu ene nàdo alɔ míaƒe YouTube ya ƒe lã be míado míaƒe wɔnawo ɖe ŋgɔ. Eŋenyawo. Ne míebe eŋenyawoa, menye fefe o. Eŋenyawo, esia kpɔa akpe na wò. Ago, ago. Ago, ago, ago. Yesu be do ago na mi, ago, ago. Eʋevi edoa ʋegbea. Mina míado míaƒe gbegbɔgblɔ ɖe ŋgɔ. Mina míada ɖe míaƒe ʋegbea dzi. Ago, ago na mi. Ago. Yo, mese ge ɖe teƒe ya, meyi mava. Dzagba nakpɔ gbɔ be yema video ya kple ame geɖewo. Nenema ke nàdo alɔ míaƒe YouTube ya ƒe lã be wɔna ya na aɖe dzi. Akpe.